Jeeve, Sarah Murray, Dublin South County Branch, agus is é seo má céadúir ag leabhart ag ó scóir de cógála. Leróid mé libh an Gaeilge inniu mar tá ag dír, so formally seconding the motion, sorry, that's the key part there. Tá ag dír with seach cuid sé an sin the teaching through Irish allowance. So an fághfuil mé an seo ná tá mise ag múna in Wales go faoi láthair. Agus tá sé tharbheith mí chom sa seomra fórna, gofuil cuid in na múnseirí ag déanamh an post céine, cuid sómh ag gobar agus ag fáil ag tuile airgad sa bhreis, ag fáil lúntas mar go bhfuil stigmúna trí Gaeilge, agus tá daoine eile agin ag déanamh an post canan céine agus nímuid ag fáil an lúntas seo in éon chuir. So is soca an príomhród in áíire ná cén fágahfuil seo ag tasáil. So go bon úsach tá sciireanna sa bhreis ag tasáil le bheith ag múna is scoil lán Gaeilge. Dar nóig tá caiideán an ord sa Gaeilge ag tasáil le bheith ag múna is scoil lán Gaeilge. A núsir sin mar seagascóirí tá sciireanna sa bhreis ag tasáil wen. Táid géirí an Gaeilge a chuir chun cin mar hanga an tóisiile, sé sin go mé na páistí á úsáid go nádúrtha. Ach an núsir sin nuair atá na ceachna á bhúna agin tá fólam cóháite ábhar agus teanga i gceist. Sé sin go bhfuil muid ag chuir na chun ceapa agus an teanga chun cin. A núsir sin tá freigrachtaí sa bhreis airine agus tá brú sa bhreis airine. Má tá tusa ag múna is scoil lán bhéirle nó trí bhean an béirle, i rang a dó, i rang a cethair agus i rang a sé, chuann tú na scrúdathe caideánathe na turthaí ó na scrúdathe sin ar rá hiag an rinn éidicas don bhéirle agus don bhata. Ach, is scoil lán Gaeilge is gáidir an turthaí sin a chuir rá a núsar na turthaí a áonn tú ó na scrúdathe caideánathe sa Gaeilge. Agus is socha dá bhór tá an túfás deacartaí agin ó thaobh airceochta de. Níl scoil in éireann faoi láthair a bhfuil deacartaí acu a gcuireadh múnseirí aáil ar fud na tíre ach tá dúchláán sa bhreis agine ó thaobh na scoil na lán Gaeilge. Agus is socha tá sé tharbh deacar ar na múnseirí a bhela leis na dúilgas breise seo. So dá bhór sin mólam go mór sibh chun taú leis an rún seo. Gur maithagah. Gur maithagah. Okay.